Fai nekat he tatsoi ai at bebas nako lasi menas korona. Au amaf, ainaf, olif, tataf ai bia benu sin. Neno le i fe kit fai nekat he tatsoi ai at bebas nako lasi menas korona. Korona le i nan menas sa? Korona le nan menas nako kauna mnut ana le anteket nak virus SARS-CoV-2. Menas korona le i bisan tom neu kit oke-oke. Hit bia benu ai atoni bian natuin es ani nako hit bia benu ai atoni le an eus fan ai an hen nok boho. Nua, bia benu ai atoni le an mahumakan ma salamtin ai aok fuan le antoman nok bia benu ai atoni bian. Tein, aok fuan nan antom le bale-bale ai sa-sa le an mui kaun virus le i, okete antom hit aok fuan es le panak, mataf nok fefak es le fekat fase nimak. Ha, hit bia benu ai atoni le antoman menas korona le i, hit tahin ai atkius nako in aok fuan maputu nes nako 38 derajat Celsius. Ambo ai anhen eus fan, menas ntom neu poak neok snasan naunu. Nin, au amaf, ainaf, olif, tataf ai bia benu sin, he tseufin ai atpoitkon ai at bebas nako menas korona le i, mesti hit nekaf mese paloel aok fuan mese-mese teik es fase nimak teik oelen ansai, ma teik sabun hae-hae es le atfain tako bale bian. Nua, hit panat aok fuan het kesa na panak, mataf ai fefak es le fekat fase nimak. Tein, hit panat aok fuan het kesa haumak hit bia ai benu ai atoni bian le amenat. Ha, hit miup tabala ha ambi une ma atpoi neu bale bian kecuali mui urusan le an penting. Nin, an mui bia benu ai hit ai atoni le hit tahin fe neu nako bale bian le an mui menas korona le i, tamolok nok bia benu ai atoni le napen menas korona le i, hit kais tamtau he taton neu RT ai RW, desa ai puskesmas le an haumak nok hit.